Merlin, le petit chien magique, avec vous il va jouer. Comme il porte un collier magique, son vœu va se réaliser. Par une matinée radieuse à Port-Flot-Bleu, Émile arrive pour travailler, à l'heure comme d'habitude. Voilà, nous y sommes. Une magnifique journée nous attend. Bonjour, Mademoiselle Roseau. Comment allez-vous ce matin? Très bien, je vous remercie. J'étais en train de penser à l'organisation de mes vacances. Quelle bonne idée! Et où comptez-vous partir? J'ai l'intention de voyager à l'étranger, dans un pays chaud et paradisiaque. Comme je vous comprends. Il n'y a rien de mieux que de bonnes vacances pour recharger les batteries. J'ai un petit souci. Je n'ai pas envie de laisser Kiwi dans un chenil pendant mon absence. Je déteste les chenils. Je n'ai pas du tout envie de passer mes vacances dans un chenil. Pourquoi ne partiriez-vous pas camper? Vous pourriez emmener Kiwi avec vous. Camper? Oh, je n'aime pas faire du camping. J'ai terriblement peur des insectes. Moi, j'adore le grand air et les grands espaces pour gambader. Moi aussi, j'adore ça. Si on partait camper tous ensemble? Je vais à l'agence de voyage chercher quelques brochures. Je trouverai bien une idée. Je vous souhaite bonne chance et j'espère que vous trouverez une solution. À tout à l'heure, Merlin. Au revoir, Kiwi. Merlin, saute du camion. Je dois aller à la ville acheter de la peinture. Sois sage en mon absence. J'aimerais tellement aller camper. Et si je me servais de mon collier magique? J'ai un petit problème. Je ne me souviens jamais comment on fait. Je dois à tout prix retrouver le moyen de m'en servir. Je vais essayer de me concentrer très fort en fermant les yeux. Je veux partir camper dans la campagne avec Kiwi. Oh non, ça ne marche pas. Il faut peut-être que je cours après ma queue. Je veux partir camper avec Kiwi. Je veux partir camper avec Kiwi. Oh, ça ne marche pas non plus. Ce n'est pas juste. Si seulement je pouvais partir camper avec Kiwi. Il suffit que Merlin prononce les mots magiques. Ça a marché! Enfin, je crois. Où est Kiwi? Ah, Merlin, te voilà. Je te cherchais partout. Viens nous aider à monter les tentes. Mon vœu est exaucé. Nous allons camper tous ensemble. Si on commençait à s'installer, dis-moi, on peut? Bien sûr, commençons. Nous avons beaucoup de travail. Je l'ai retrouvé. Merlin, je suis contente de te voir. Au travail maintenant, il faut monter les tentes. Je peux vous aider, je sais comment on fait. Tu as vu tous ces grands prés? On va se régaler. Attends une seconde, Charlotte. Je vais venir arranger ça. Elle est toujours si impatiente. Ça va mieux. Qu'est-ce qu'on fait maintenant? Nous avons besoin de bois pour faire le feu. Tu veux bien accompagner Merlin et Kiwi en chercher dans la forêt? D'accord. Allez, venez avec moi. Nous allons jouer aux explorateurs. Ne vous éloignez pas trop. Promis. «
C'est magnifique. Je n'ai jamais vu autant d'arbres. Comme je suis contente d'être venue camper. Il y a plein de bois pour le feu ici. Regarde, Kiwi, je vais grimper à cet arbre. Sois prudent, Merlin. Merlin, le courageux, c'est moi. Tu vas... Ah! Un monstre! Merlin? Qu'est-ce qui t'arrive? Où est-il parti? C'est seulement un insecte, un minuscule petit insecte. Minuscule? Il est énorme! Oh Merlin, mais tu as peur! C'est pas vrai! Oh, j'étais un peu trop gourmande ce soir. Moi aussi. J'ai eu la pâte un peu lourde sur les saucisses. Écoutez-moi, les amis. Je crois qu'il est temps d'aller se coucher, maintenant. Oh, je suis épuisée. Je suis certaine que je vais dormir comme un bébé. Merlin, tu viens dormir avec moi. Les filles prendront l'autre tente. D'accord, allons-y. Bonne nuit, la compagnie. Ah! Qu'est-ce que tu as, Merlin? Ne me dis pas que tu as peur du sac de couchage. Un gros monstre poilu! Laisse-moi regarder. Je ne vois pas de monstre dans cette tente. Je crois que Merlin a peur des insectes. C'est pas vrai. Il y avait un énorme monstre poilu. Enfin, Merlin, arrête de faire l'imbécile. À la campagne, il y a toujours beaucoup de petites bêtes. Elles ne te feront pas de mal. Je ne rentrerai pas là-dedans. Le monstre va me dévorer. Ça y est, je l'ai trouvé. Il est minuscule. Tu es une poule mouillée. Une poule? Moi? C'est pas vrai, sûrement pas. Je suis un chien. Je vais te le montrer. Bonne nuit à tous. Faites de beaux rêves. Merlin, s'il te plaît, voudrais-tu arrêter de trembler? La petite bête est sûrement loin maintenant. Allez, fais un effort, essaie de dormir. Il y a une énorme bête dehors. Merlin, tu t'inquiètes pour rien. C'est seulement une ombre. Ah, le monstre est de retour! Au secours! Oh. Ah. Oh. Merlin, mais veux-tu rester tranquille? Mais d'où vient ce vacarme? On dirait la voix de Merlin. Oh, oh Merlin, regarde-moi tout ce désordre. Émile, qu'est-ce qui se passe? Oh, c'est Merlin qui a un peu de mal à s'endormir ce soir, c'est tout. Où est-il? Quelque part là-dessous. Tout va bien maintenant, le monstre est enfin parti. Oh. Mais pourquoi vous me regardez tous? Merlin, j'attends une explication. Je dois vite trouver une idée. Si seulement je n'étais jamais venu camper en pleine campagne. Il suffit que Merlin prononce les mots magiques. Ouf, j'ai réussi. Mon vœu était complètement stupide. Coucou Merlin, j'ai une bonne nouvelle. On va partir camper pour les vacances. Si tu venais avec nous. Camper? Moi? Oh non, merci. Je préfère rester dans ma niche. C'est plus confortable.